Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kami mengucapkan selamat Hari Raya Idul Adha 1445 Hijriah. Semoga kita semua bisa meneladani ketaatan, ketakwaan dan kepatuhan, keikhlasan dan pengorbanan dari Nabi Allah Ibrahim dan Nabi Allah Ismail alaihi salam. Semoga kita semakin dekat kepada Allah Subhanahu wa taala dalam ketaatan dan ketakwaan. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma tawwil Islam minal mu'minin wal mu'minat wal muslimin wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat وسيرهم عن المعارض واختم لنا بالخير ويا خير الناصرين ببركتك ووجودك وكرمك برحمتك يا أرحم الراحمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Allahu Akbar kabira, walhamdulillahi katsira, wa subhanallahi bukratan wa asila. ونشهد أن لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه ونشهد أن سيدنا محمد رسول الله ورحمته المهدى صلى الله عليه وسلم وبارك على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين أما بعد فأوصيكم ونفسي بتقوى الله العظيم. Jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, puji dan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Pada pagi yang penuh barokah ini, kita semua dalam keadaan sehat walafiat, sehingga bisa berada ikut untuk menjalankan salat Idul Adha. Ini adalah karunia yang besar dari Allah Subhanahu wa taala. Saya berwasiat
atas pribadi saya dan untuk kita semua, sampai kapanpun, untuk kapanpun, dimanapun kita berada dan dalam kondisi yang bagaimanapun, dengan tetap kita melaksanakan semua perintah-perintah Allah dan menjauhkan segala larangannya. Karena itu adalah ketakwaan yang kita selalu usahakan dalam setiap jalan hidup kita. Amin ya rabbal alamin. Allahu akbar, Allahu akbar walillahil hamd. Alhamdulillah, kita sudah berada di 10 bulan Zulhijjah. Rangkaian hari dari tanggal 1 sampai kemarin tanggal 9 Zulhijjah sudah kita lewati dengan selamat, dengan berbagai macam amal kebaikan. Dari kita memperbanyak zikir, kita berpuasa di hari ke-8 dan ke-9 bulan Zulhijjah. Kemudian banyak kita berdoa di hari yang sangat istimewa, yaitu kemarin hari Arafah. Alhamdulillah. Rangkaian doa-doa kita, amal-amal ibadah kita yang kita kerjakan, kita selalu berharap semuanya mendapatkan redha dan barokah dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Hadirat yang dirahmati Allah, ada 2 ibadah yang utama yang ada di dalam bulan Zulhijjah yang mulia ini. Yang pertama adalah ibadah haji, ibadah yang dijalankan oleh jamaah yang sedang berada di Arafah, yang sedang mengharap ampunan barokah ridha dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Kemudian yang kedua, ibadah yang ada di dalam bulan Zulhijjah yang mulia ini adalah ibadah kurban, yang insya Allah rangkaian daripada pelaksanaan itu adalah di bulan yang sangat mulia ini. Alhamdulillah. Di dalam kumandang takbir, tahlil dan tahmid yang kita ucapkan berkali-kali di dalam bulan Zulhijjah ini, wabil khusus ketika kita berada di dalam Idul Adha pada pagi yang penuh berkah ini, mudah-mudahan lisan kita semua jadi saksi besok di yaumil qiyamah, untuk kita mendekatkan diri kita, jiwa kita, semua yang kita miliki di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Di dalam rangkaian ibadah-ibadah di dalam bulan Zulhijjah ini, erat kaitannya dengan kisah perjalanan hidup seorang Rasul yang sangat mulia. Kisah Nabi Allah Ibrahim alaihissalam, yang merupakan salah satu profil keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Keluarga yang sangat harmonis, dari sosok seorang ayah pemimpin keluarga yang ada dalam diri Nabi Allah Ibrahim alaihissalam. Kemudian sosok seorang istri yang menemani perjuangan suaminya, yaitu Siti Hajar alaihissalam. Dilengkapi kebahagiaan keluarga yang sakinah mawaddah warahmah, yaitu keberadaan putra tercintanya Nabi Allah Ismail alaihissalam. Maka di dalam Quran dikatakan, qad kanat lakum uswatun hasanatun fi Ibrahim walladzina ma'ahu. Itulah jelas digambarkan oleh Nabi, keluarga yang ada di dalam keluarga Nabi Allah Ibrahim adalah keluarga yang harmonis, yang menjadi uswah yang hasanah buat kita semua. Amin ya rabbal alamin. Banyak pelajaran apa yang bisa kita ambil dari kisah Nabi Allah Ibrahim alaihi
alaihissalam beserta keluarga. Karena saya yakin kita masing-masing semua berada dalam satu keluarga. Pertama, keteladanan sosok Nabi Allah Ibrahim alaihissalam. Beliau seorang suami, beliau seorang ayah. Beliau membina keluarganya dengan mendidik dengan penuh contoh kasih sayang. Bahkan beliau berikan keteladanan kepada istri maupun anak. Perintah berkurban yang diawali atas mimpi Nabi Allah Ibrahim yang beliau sampaikan kepada putranya tersayang yang beliau sangat idam-idamkan kehadirannya. Maka ketika beliau sampaikan mimpi untuk menyembelih anak kesayangannya, apa yang bisa kita lihat pelajaran? Walaupun terasa berat, walaupun terasa susah, sulit untuk dilaksanakan, tapi keyakinan dengan perintah Allah beliau harus melaksanakan. Ini contoh buat kita. Kalau kita datang perintah Allah, walaupun sulit, usahakan semaksimal mungkin. Sekalipun berat kita kerjain, apapun yang kita temui semuanya adalah ujian dari Allah Subhanahu wa taala. Jadi keteladanan dalam menjalankan perintah Allah, beliau masukkan hati dengan penuh keikhlasan apa yang diperintah oleh Allah. Maka kita pun ambil keteladanan itu dari sosok Nabi Allah Ibrahim alaihissalam. Insya. Bahkan kita lihat sosok anak yang luar biasa yang bakti kepada perintah Allah, anak yang patuh kepada perintah Allah, taat kepada orang tuanya. Maka ketika disampaikan apa kata anak yang begitu disayang oleh ayahnya, tapi anak itu berkata, ya abati if'al ma tu'mar, silahkan perbuatlah apa yang telah Allah perintahkan padamu, dipersilahkan. Maka itu adalah potret anak yang patuh dan taat pada perintah Allah, dan anak yang taat kepada kedua orang tuanya. Masya Allah. Maka ibu hadirat sekalian, jamaah yang dirahmati Allah, itu adalah sesuatu yang menjadi gambaran pelajaran buat kita. Marilah kita didik anak kita untuk jadi anak yang saleh dan salehah, yang patuh kepada kedua orang tuanya. Ketika orang tuanya menangis, apa kata Nabi Allah Ibrahim? Merem mata ayahandanya, disuruh merem. Jangan sampai mata yang terlihat anak kesayangannya yang akan disembelih dengan rasa ikhlas yang luar biasa. Maka sifat sayang ayahanda dipanggil ya bunayya, aku kerjakan ini karena perintah dari Allah. Maka inilah gambaran seorang ayah tegas, gambaran seorang ayah yang kokoh dan kuat menegakkan perintah Allah, dan gambaran seorang anak yang patuh dan taat kepada kedua orang tuanya. Inilah keteladanan yang kita ambil pelajaran dalam Yaumil Idul Adha pada hari ini, insya Allah. Ibu hadirat sekalian, semua menjadi sebuah doa dari orang tua untuk dapat anak yang saleh salihah. Rabbi habli minas salihin. Diajarkan di dalam Al-Quran begitu banyak. Rabbi ja'alni muqimas shalah wa min zurriyyati rabbana taqabbal minna. Taqabbal doa. Ya Allah, semua doa-doa itu ada di dalam Al-Quran, sehingga usaha kita dibarengi ikhtiar menjadi uswah yang hasanah di hadapan anak kita, menjadi keteladanan yang harus kita tampilkan dalam keluarga kita, insya Allah. Jamaah yang dirahmati Allah, kemudian profil seorang Siti Hajar, istri yang membantu kelancaran usaha suaminya, baik dalam keadaan dekatnya kepada Allah, baik dalam keadaan kehidupan berkeluarganya. Lihat Siti Hajar bagaimana berusaha semaksimal mungkin ketika ditinggalkan oleh suaminya Nabi Allah Ibrahim di tengah padang yang tandus, tidak ada air setetes pun, tapi beliau kuat dalam berjuang. Jadi kita pun sebagai istri
membantu perjuangan kehidupan keluarga adalah contoh keteladanan dari seorang Siti Hajar. Tidak berpangku tangan, tidak bermalas-malasan, tapi seorang istri harus juga ikut berjuang di dalam membina kebahagiaan keluarga. Inilah contoh keteladanan dari sosok Siti Hajar. Jalan dari sofa ke marwah, marwah ke sofa, sofa ke marwah, berulang balik-balik sampai 7 balik, baru Allah berikan air yang keluar menjadi air zam-zam yang sekarang kita nikmati. Alhamdulillah. Itu adalah perjuangan daripada Siti Hajar. Maka seorang istri adalah menjadi satu kesempatan untuk berjuang dalam kehidupan rumah tangga yang mudah-mudahan dengan keikhlasan yang ada dalam diri suami, keikhlasan dalam seorang istri, insya Allah terbina rumah tangga yang sakinah, mawaddah, warahmah, dapat anak-anak yang saleh-salihah, yang insya Allah menjadi figur yang baik dari seorang Nabi Allah Ismail alaihissalam. Jadi sikap inilah yang harus kita teladani. Kita patuh kepada suami selagi tidak bertentangan dengan syariat Allah dan tidak mengajak maksiat kepada Allah. Maka hari inilah Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Kepatuhan yang ada dalam diri seorang Nabi Allah Ismail adalah ketaatan. Pertama, dia patuh sama orang tuanya. Dia taat kepada orang tuanya yang menyampaikan daripada perintahnya Allah, dan dia lihat keteladanan yang ada dalam sosok orang tuanya. Maka kunci daripada memiliki keluarga yang sakinah, mawaddah, rahmah, ayah dan bundanya selalu berusaha menjadi uswah yang hasanah, teladan yang baik dalam segala hal, baik dalam berhablum minallah, kita menjadi teladan di tengah keluarga kita, berhablum minannas, berbuat baik kepada siapapun, kepada orang tua, kepada tetangga, kepada siapapun, menjadi contoh teladan buat anak kita. Mudah-mudahan ayah dan ibu yang demikian dibukakan oleh Allah, mendapatkan keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah. Jadikanlah pelaksanaan hari raya Idul Adha dengan hari raya kurban menjadi momentum kita untuk evaluasi keluarga kita masing-masing, tingkatkan ketakwaan, jadi teladan kita berdua bersama suami, didik anak kita dengan usaha yang semaksimal mungkin, banyak berdoa dan bertawakal kepada Allah. Mudah-mudahan semua doa-doa kita diijabah oleh Allah Subhanahu wa taala, khususnya di dalam bulan Zulhijjah, doa yang sangat mendapatkan tempat dan akan diberikan keutamaan yang lebih besar daripada ibadah dengan berlipat ganda dari Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Allahu akbar, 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 walillahil hamd. Alhamdulillah al-malikid dayyan, wassalatu wassalamu ala Muhammadin sayyidi waladi adnan wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ihi ala marriz zaman. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, al-munazzah anil jismiyah wal jihati was zaman wal makan. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi kana khuluquhul Qur'an. Amma ba'd. Fa'usikum wa nafsi bitaqwallah azza wa jalla. Wattaqullaha ta'ala fi hadzal yawmil 'azim. Wa'lamu anna Allaha amarakum bi amrin 'azim. Amarakum bis salati wassalam ala nabiyil karim.
الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك عليه اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه الطيبين والرضا اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة الصالحين اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات اللهم اجعل عيدنا هذا معادة ولا حمان ومسرة وتراهما ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم يذكركم ولذكر الله أكبر عيد سعيد وكل آمن وأنتم بخير ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم وتقبل مني ومنكم تلاوته إنه هو السميع العليم أقول قولي هذا واستغفر الله العظيم لي ولكم ولوالدي ولوالديكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين wabillahi taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Sama-sama kita ikuti pelaksanaan salat sunnah Idul yang dipimpin oleh guru kita Karomah Ibu Ustazah Dr. Abdul Syafi'i, tapi imamnya dan Pak Khatib. Insyaallah rangkaian salat Idul Adha ini diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Apa yang kita dengarkan juga diterima oleh Allah Subhanahu wa taala dan juga dijabah oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Terima kasih kami aturkan kepada guru kita yang telah memimpin selaku imam dan juga khutbah pada hari ini. Amin ya rabbal alamin. Selanjutnya untuk pembacaan tahlil akan dipimpin oleh Al-Karomah Ibu Ustazah Haja Afia dan doa tahlil akan dipimpin oleh Al-Karomah Ibu Ustazah Haja Afia. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا
الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا للشاكرين حمدا الناعمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده يا ربنا لك الحمد ولك الملك ولك الخلق ولك الشكر كما ينبغي لجلال وجهك الكريم ولعظيم سلطانك اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد اللهم اغفر لي ذنوبي ولوالدي وارحمهما كما ربياني صغيرا اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلاة تملأ خزائن الله نورا وتكون لنا وللمؤمنين فرجا وفرحا وسرورا وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا اللهم إنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم إنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم إنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم إنا نسألك العافية ونسألك تمام العافية ونسألك دوام العافية شكر على العافية ونسألك الغنى عن الناس اللهم اجعل ويسر وتقبل ثواب ما قرأناه من القرآن العظيم وما هللناه من قول لا إله إلا الله وما سبحناه من سبحان الله العظيم وبحمده وما صليناه على نبيك محمد صلى الله عليه وسلم في هذا المجلس المبارك هدية منا وسيلة ورحمة بمواهب فضلك نازلة وبركة شاملة نقدمها ونهديها إلى حضرة سيدنا وشفيعنا رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم ثم إلى روح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين وآل كل منهم الصحابة وقرابة رسول الله أجمعين ثم إلى روح من اجتمعنا هنا بسببهم اجعل اللهم ثواب ذلك منا إليهم واجعله نورا يسعى ويتلألأ بين أيديهم اللهم اجعله حجابا لهم من النار اللهم اجعله رزقا لهم من النار اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم واكرم نزلهم ووسع مدخلهم برحمتك يا ارحم الراحمين اللهم انزل الرحمه والمغفره والنعمه والشفاعه والبهجه والريحان على جميع اهل القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الاحياء منهم والاموات برحمتك يا ارحم الراحمين يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية وادخلي في عبادي وادخلي جنتي وادخلي في عبادي وادخلي جنتي وادخلي في عبادي وادخلي جنتي اللهم إنا نسألك سلامة في الدين والدنيا والآخرة وعافية في الجسد وزيادة في العلم النافع وبركة في الرزق والحلال وتوبة قبل الموت رحمة عند الموت ومغفرة بعد الموت اللهم هون علينا يا الله يا الله يا الله في شكرات الموت والنجاة من النار والعفو عند الحساب ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم واهدنا ووفقنا إلى الحق وإلى الطريق المستقيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع أبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين صلى الله على سيدنا محمد